Dagitoy apamaneknek ngayon tayo saksakimaten gapo kadagitoy asasao nga naggapo iti Diyos. Kadagiti kakabsat ngayon na ibagbaga iso iti parang tuntun tayo kadagiti da duma apaspaset agkakauneg kadagiti tinaon iti lokot iti pagbasaan. So kadagiti kakabsat intayo adalen amwen kadagiti kay papanan na nga mabasa iti Hugyo 1 iti city. Kasto iti kuna iti Diyos kadagiti buybuyot kuna ni Hiuba kadagiti daldalan mo. Taydi unadang aldaw iti pagdaydayawan da a Diyos da iso ni Apo nga Hiuba. Ngem iti Diyos noen tayo sakimaten iti sursurat tayo sungarap tinangaramid iti so amin abanag iso nagtignay iti espiritu. Iso nga iti Diyos may isang espiritu ngadda kadagiti mula kadagiti panpanunot tayo. Ken kadagiti panpanunot kadagiti dadduma amamati iti Diyos nga maysa nga espiritu. Kadagiti dadduma kakabsat iti paglaydayawan da gapulaen iti ladawan. Digiti nga ladawan kakabsat inaramid laeng iti ima. Isungahan nga rebeng kakabsat nga pagdayawan iti maysa nga ribulto uno inaramid iti ima. Tadigita kakabsat haan nga dumanon iti Diyos digita abanbanag. No di ket amwen tayo digiti napudno ngadda kadagiti nasaya at kapanpanunutan tayo gapo itintay panagsao kadagiti nasaya at abanbanag. So digita kakabsat tadigitoy apamaneknek mabasa ti Salmo 119 iti 99. Adda iti panakaawat ko ngem amin kadagiti manarsoro kanyak. Tado digiti kakabsat manarsoro digiti dadduma ngayon dalang ipalpalawag kadagiti dadduma nga nainlubungan daeng abanag. Ngem kadatay kakabsat no napudno tayo agsukimat gapo kadagiti naisurat iti daon ti Biblia. Adda diti kakabsat laeng ngayon tayo adalen amwen basaen digitoy kay papanan na. Tarigiti pamaneknek mo isoda itutubak. So kakabsat digita tintay utuben digitoy asasao no gusto metlaeng wanuhaan. Takadwa na kakabsat tin na ibagbaga na espirituan apalawag iti adda alinaon iti Biblia. Takinuna nga rod iti daddo maapaset nga binig apangarig iti kay papanan na. So di kita kakabsat tintay amwen kadagiti makay-ayo kadagiti kapanpanunutan tayo ngadda amay tutok kadagitoy anay maldit iti lokot iti pagbasaan. Isu nga iti naisurat iti Salmo 119 iti 21. Timuden nyo wenno amwen tayo kadagiti adda abanbanag taado digiti natangsit ngadda nailunod. Tayti bagbaga na nailunod kakabsat ko dayjay asao dayjay abunga. So dayjay itadda alunod kas iti panagsao iti dakas. So dayta kakabsat tin nailunod asimyasida kadagiti bilbilin ngadda naisurat. Isu kadagiti kakabsat napapateg digito inin tayo sakimaten amwen kadagiti kay papanan na igitoy asasa mutlaeng. Tadad ti kakabsat iti naisurat iti yasnig tayo iti namarsua kada tayo. So digita iti naisurat iti Ezekiel 18 iti 5 ngem no iti maysa a tao nalinteg ken aramidin na kadagiti mayalubog iti linteg ken uniso. So digita kakabsat tin na ibagbaga
iso nga kabsat digito napapatod ni bagbaga intay sa kimaten ken amoy. So digito nga ipapaabot ko kabsat gapo iti Facebook tan no maawatan iti tunggal maysa na singpet iti na panagdayaw iti Diyos. Ket agyamanak kakabsat kada kayo nagdengdengeg ken agbuybuya daytoy kay papadan na. Ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalinso amin. Amen.